Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ирон лӕгӕн дӕр йӕ уидӕгтӕ цӕуынц бӕрзонд хӕхбӕстӕй. Уым амӕй-ай фӕрнджындӕр кӕмттӕ уыдысты ӕппӕт ирон мыггӕгтӕн сӕ гуырӕн авдӕнтӕ. Уым фӕхайджын сты ирон адӕм ӕнусон кад ӕмӕ намысӕй. Уым ахъардта сӕ туджы ӕрвон ӕцӕгдзинад. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ кӕд ирон адӕмы алы аххосӕгты тыххӕй бахъуыд хохӕй быдырмӕ ралидзын, уӕддӕр уыдон нӕ фесӕфтой, мады хсырау сын адджын чи у, уыцы фарн ӕмӕ ӕгъдау. Ӕмӕ кӕмдӕриддӕр куы фӕцӕры абон ӕцӕг ирон лӕг, уӕддӕр уыцы фыдӕлтыккон хӕзнатӕй фидауцджын вӕййы ӕмӕ иннӕ адӕмты хсӕн бӕрӕг фӕдары йе гъдау ӕмӕ йе фсармӕй. Ирондзинад цы хъӕубӕстӕ бафӕразы хъахъхъӕнын, уыдонӕн сӕ фарны мӕсыг вӕййы фидар амад, сӕ кад ӕмӕ намыс та уӕлӕрвтӕм фӕхӕццӕ кӕнынц. Ахӕм номдзыд ӕмӕ кадджын хъӕутӕй иу у Бӕтӕхъойы хъӕу. Кӕд йӕ цардвӕндаг ӕнцон нӕ уыд, кӕд ын хъысмӕт фыдывзарӕнтӕ рвыста, уӕддӕр дуджы тымыгъты бахсыстысты йӕ ныфс ӕмӕ хъару. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ахӕм номимӕ ис дыууӕ хъӕуы – зӕронд ӕмӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕутӕ. Сӕ равзӕрдимӕ та баст сты ахӕм хабӕрттӕ. 1844 азы Ирыстоны тӕккӕ кӕройнагдӕр хурыскӕсӕны зӕххытыл фыццаг ӕрцӕрыны бар лӕвӕрд ӕрцыд паддзахы фсады службӕгӕнӕг Кадиты Бӕдӕйӕн йӕ хӕстӕджытимӕ. Ӕдыппӕтӕй уыдысты дыууын авд хӕдзары. Цӕрджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодта, кӕд сӕ цӕрӕнбынат тӕссаг ран уыдис, уӕддӕр. Сӕ фарсмӕ хъӕд уыдис абырджытӕй йедзаг. Уый тыххӕй адӕмы хъуыдис къӕрцхъусӕй цӕрын. Хъӕуы 1980 азы райдианы адӕмы нымӕц 6000-мӕ хӕстӕг уыдис. Афтӕмӕй сӕм ӕртыккӕгӕм мартъийы бабырстой сыхаг хъӕуӕй мӕхъхъӕлы фыдгӕнджытӕ. Мардтой адӕмы, хӕдзӕрттыл арт бафтыдтой, ныппырх кодтой аргъуан, дур дзы дурыл нал ныууагътой. Адӕмы чи аирвӕзт, уыдон сӕ зонгӕтӕм, хиуӕттӕм кӕдӕмдӕрты фӕцыдысты. Уыцы бӕллӕхы фӕстӕ ӕртӕ азы дӕргъы хъӕуы цӕрӕг нал уыдис. Фӕлӕ рӕстӕг цыдис, ӕмӕ та сабыргай фӕстӕмӕ 200 хӕдзары ӕрбалыгъдысты хъӕумӕ ӕмӕ йӕ схуыдтой Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу. Сыгъд хъӕууатмӕ фӕстӕмӕ баздӕхыныл чи не сразы, уыдонӕн та 1902 азы советон хицауад радих кодтой зӕхх уырдыгӕй цалдӕр километры фалдӕр, ӕмӕ дзы адӕм бындур сӕвӕрдтой дыккаг хъӕу, Ног Бӕтӕхъойы хъӕуӕн. Дыууӕ хъӕуы дӕр адӕмы руаджы ссыгъдис цардарт. Ногӕй дзы ӕрцардысты ирон фӕтк ӕмӕ ӕгъдау. Бӕтӕхъойы цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардтой се гъдауӕй, кӕддӕриддӕр дзы уыд кадджын хистӕртӕ, ӕвзыгъд фӕсивӕд. Уырдыгӕй рацыд бирӕ зындгонд адӕм. Зыгъуытаты Куырмбибо, Къубалты Алыксандр, Уататы Бибо, Плиты Иссӕ, Ходы Камал ӕмӕ иннӕтӕ. Абон Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы ис 700 хӕдзарӕй фылдӕр. Цӕрджыты нымӕц ахызт 3 минӕй. Ирон адӕмӕй уӕлдай дзы цӕрынц ӕндӕр адӕмыхӕттыты дӕр, фӕлӕ хъӕу фидарӕй хӕст у ирон ӕгъдауыл. Ис дзы скъола, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, амбулатори. Ӕрӕджы дзы арӕзт ӕрцыд, бирӕ азты кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты хъӕуы цӕрджытӕ, уыцы культурӕйы артдзӕст. Мӕнӕ ацы ран та фӕнды скӕнын спорткомплекс, кӕд уый дӕр нӕ къухы бафтид, сӕ къухы бафтид, махыл дӕр архайӕм. Хистӕртӕ кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ балӕууынц алы хабар ми дӕр ӕмӕ скъолайы алы йед куы вӕййы, уӕд уым дӕр вӕййынц, кӕсынц, амонынц. Мах дӕр сӕм кӕсӕм, ӕз мӕхӕдӕг сывӕллонӕй куы уыдтӕн, уӕд ӕмӕ мӕ хистӕртӕй тынг сӕрыстыр уыдтӕн, ӕрыййонг дӕр сӕ дӕн. Хъомыл кодтон уыдонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кӕд истӕмӕй фӕрӕдийын, уӕддӕр мын ӕй бамбарын кӕнынц, мӕ сӕм байхъусын ӕз дӕр. Ӕз ӕй дарддӕр афтӕ мӕ кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕнын, мӕ уыдон дӕр Хуыцау бын афтӕ сты мӕ хъусынц, коммӕ кӕсынц ӕмӕ аразынц уыдон дӕр. Нӕ хъӕу фӕндты нӕм стыртӕ ис, бӕргӕ нӕ фӕнды, ахӕм цыдӕртӕ саразын. Мӕнӕ нӕ доны коммуникацитӕ дӕр гыццыл хъуаг сты, уыдонӕй дӕр кӕд нӕ бон бауа, уыдон гыццыл фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм, ууыл дӕр архайӕм. Освещение дӕр адӕм агурынц, уый дӕр кӕд нӕ къухы бафтид, сыхты цӕмӕй рухс уа ӕмӕ дзы ӕхсӕвыгон сывӕллӕттӕ куыннӕ тӕрсой цӕуынмӕ, афтӕ сӕ фӕнды. Уӕдӕ ӕрӕджы нӕ рӕвдауӕндон дӕр бацалцӕг кодтой, барӕсугъд кодтой, адӕмы сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Сӕрыстырӕй цӕуынц уырдӕм дӕр сывӕллӕттӕ. Афтӕ архайӕм. Ирыстоны чи райгуырд, йӕ ӕрдхӕрӕны фарнӕй хайджын чи у, Ирӕн йӕхи хъӕбулыл чи нымайы, уый никуы ферох кӕндзӕн йӕ фыдӕлты уӕзӕг. Уый кӕддӕриддӕр нымайдзӕн йӕхи хӕсджынӕй Ирыстоны раз ӕмӕ йын цӕрӕнбонты архайдзӕн йӕ кадыл кады фтауын. Уымӕн ӕмӕ царды ис иу хуымӕтӕг, фӕлӕ стыр вазыгджын хъуыддаг. Ирон лӕг кӕмдӕриддӕр хъуамӕ цӕра ӕмӕ фыдӕбон кӕна сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ сыгъдӕг цӕсгомӕй, йӕ зӕрдыл уӕздан, намысджын ӕмӕ ӕхсарджын хистӕрты даргӕйӕ, уыдонау райгуырӕн зӕххыл ӕнувыд уӕвгӕйӕ. Абон Бӕтӕхъойыхъӕуы йӕ сабибонтӕ чи рвиты, йӕ аив уынгтыл уайгӕйӕ, алы бӕллицтӕ кӕй зӕрдӕйы гуыры, уыцы кӕстӕртӕн сомбоны царды ацы нывтӕ уыдзысты сӕ рӕсугъддӕр мысинӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ уыдон цыдӕр тӕмӕссаг тыхӕй кӕддӕриддӕр ӕлвасдзысты фыдыуӕзӕгмӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст йӕ ном дӕр Бӕтӕхъойыхъӕуӕн уыдзӕн сын амонды хос. Бӕтӕхъойы хистӕрты ӕнгом царды кӕрӕдзийы ӕмбарын ӕвдисӕн сты, алы сыхты цы рӕсугъд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ фенӕн ис, уыдон. Бӕрӕг у, ам кӕй ис куырыхон, цӕстуарзон хистӕртӕ, сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл кӕмӕн бады, кӕрӕдзиуыл ӕнувыд чи у. Уыдонӕн ӕхсызгон у иумӕ абадын, иумӕ сӕ хъус дарын сабитӕм, ӕмӕ кӕддӕр куыд уыдис ирон адӕммӕ, афтӕ иумӕ зӕрдиагӕй фидӕны фӕлтӕр хъомыл кӕнын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр хӕссой нӕ фӕлтӕртӕ ирон адӕмы намысдзинад. Мах сӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй канд намыс нӕ, фӕлӕ уой уазӕг, уарзаг, уымӕн ӕмӕ кӕддӕриддӕр ирон адӕм рагӕй дӕр ӕмӕ хер дӕр сты уазӕгуарзаг. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕсугъд дзурой иронау. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕсугъд зарой иронау. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ кӕной махмӕ нӕ стӕй нӕ фылдӕртӕм сыгъдӕгтӕ уыдис уыдон. Ӕппӕт Ирыстоны хъӕутау Бӕтӕхъойыхъӕу дӕр хъӕздыг у адӕмы фарнӕй ӕмӕ зӕххы бӕркӕдтӕй. Фӕлӕ ма уыимӕ йе стырдӕр хъарудӕттӕг ныфс у йӕ монон культурӕйы артдзӕст, рагон ирон Хуыцаумӕ кувыны ӕгъдау. Ирон адӕмы Хуыцау ӕвӕгӕсӕгӕй никуы ныууагъта. Уый-иу сӕм кӕмфӕнды куы рцардысты, уӕддӕр уырдӕм ӕрвыста хъахъхъӕнӕг зӕдты, ӕмӕ уый фӕрцы ирон адӕмӕн нтысти дарддӕр хӕццӕ кӕнын сӕ рагон царды мӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Хъахъхъӕнын сӕ уды сыгъдӕгдзинад ӕвдисӕн, уӕздандзинад. Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы дӕр ис ахӕм сыгъдӕг табуйаг бынат, Ног дзуар. Йӕ кувыны бон у стыр бӕрӕгбон ацы хъӕубӕстӕн. Мӕнӕ ацы ӕрдыгӕй ахӕм арв ӕрцавта, ӕмӕ йӕ фенджытӕ гъер куыд дзырдтой, уыдон дам, афтӕ рӕхыс судзгӕ ацыди, судзгӕ рӕхысджыгы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уӕд зӕрондӕгтӕ, зӕронд адӕм ӕрӕмбырд сты ӕмӕ, дам, Ног Бӕтӕхъойы хъӕу стӕм, дзуар нӕм нӕй, кӕдӕм кувӕм, кӕмӕ кувӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, нӕхицӕн дзуарджыг ӕмӕ мӕнӕ цӕттӕ у нӕ дзуарджыг ӕмӕ Ходерынмӕ ног дзуар, ног дзуарӕй баззади ам. Ходер уой уыди 940 40 азты. Ходерынмӕ ацы рӕсугъд бынаты кувынц, нӕ фыдӕлтӕ дзы куывтой, йер та мах дӕр, мах дӕр кувӕм, ӕмӕ уыцы куывдтӕ рӕсугъдӕй Зӕгъгӕ, хуыздӕр амондджын куывд чи бакӕны, той се ппӕтыл дӕр, не ппӕтыл дӕр куыд цӕуа, уыцы арф Хуыцау зӕгъӕд. Кӕм-иу кодтой цоппай, Йодӕттӕ дӕр ӕййӕфтам, йоцы рӕсугъддзинӕдтӕ. Тӕгт хорз ӕроллӕгтӕ нӕм уыди, хорз ӕроллӕгтӕ, куырыхон ӕроллӕгтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц. Уыдонӕй куы райдайай, уӕд мӕнӕ Беджызты Кирилл, Ходы Ладекка, Мӕнӕ нӕхи мыггагӕй Аби, Дада, бадӕттӕ ӕмӕ хорз лӕгтӕ мӕнӕ Базиаты Знауыртӕ ӕмӕ Ходы Хадзмурат, уӕдӕттӕ ахӕм дзӕбӕх лӕгтӕ уыдысты. Уӕд ӕмӕ-иу ахӕм цоппай кодтой, сӕ нӕ кӕстӕрты номӕй, зӕгъгӕ, Хуыцауы цоппай, нӕ кӕстӕрты цоппай, абон хосы хӕсты мӕ зӕрдыл лӕууынц рӕсугъд хабӕрттӕ, рӕсугъд ныхӕстӕ, рӕсугъд куывдтӕ уыди уым, кӕуылты куывдтӕ кодтой, уыдон. Ӕрбадтысты ӕмӕ заргӕ дӕр кодтой. Ног Бӕтӕхъойы хъӕу кӕд хуыйнӕм мах, уӕддӕр зӕронд хъӕуимӕ иу стӕм. Абон уым дӕр ис дзуары бон, амаддзаг. Лӕппутӕм бадзырдтам ӕмӕ сӕ дзуары номӕй сын арфӕтӕ ракодтам. Махмӕ та ис ног дзуар. Амаддзагӕй рахастам ацы дзуар мӕ схуыдтой нӕ хистӕртӕ ног дзуар. Мӕ бон цы зӕгъын у дзуары тыххӕй? Ӕз мӕхи куы хъуыды кӕнын, уӕд ерынмӕ ацы дзуармӕ хъӕуы адӕм цӕуынц ӕмӕ йӕм алчидӕр кувы ардыгӕй чъиритӕ. Ноджы ма ӕфсадмӕ куы фӕцӕуынц, уӕд скӕнынц ӕртӕртӕдзыхоны ӕмӕ ацы куывддоны бынӕй афӕндараст кӕнынц сӕ бӕлццон. Абон Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытӕ архайынц бӕрӕгбон рӕсугъдӕй арвитын. Балӕггад дзы кӕнынц сыхбӕстӕ сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Иумӕйагӕй бацӕттӕ кӕнынц ӕппӕт кувинӕгтӕ, фынгтӕ ӕрӕвӕрынц ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕнӕзӕгъӕн нӕй уымӕн дӕр, ӕмӕ, хъыгагӕн, кувӕг хистӕртӕ фыццаг ракуывд бӕгӕныйӕ скодтой, уый фӕстӕ та водкӕ ӕмӕ арахъмӕ бавнӕлдтой. Мӕ афтӕмӕй куывдтӕн сӕ фылдӕр хай Хуыцаумӕ нӕ фехъуысы, уымӕн ӕмӕ кувыны гъдау раст ӕххӕстгонд не рцӕуы. Ирон куывд та хӕрдымы нозты тыххӕй никуы уыд, фӕлӕ уыд рагон арф мидисджын ӕгъдауы тыххӕй. Саубыл кувӕг адӕм стӕм, саубыл хорзӕй цы ис, уымӕн йе ппӕт дӕр хайджын куы дӕм, уӕд хорздзинад дӕр Хуыцауы цӕст бауарзы. Зӕхх хъӕбӕрӕй зӕгъы, ирон адӕмӕ кодонӕй куывта ӕдзухдӕр, Хуыцауы хорзӕх уӕд ӕмӕ нӕ нӕ сах хъӕбӕрӕй не ппӕт дӕр афтӕ рӕсугъдӕг кувӕм, уӕд арф Хуыцау зӕгъы. Ауӕдза фыдӕлты Уастырджи, сызгъӕрин базыр Уастырджи уӕдӕ, бынатоны бӕлццонӕй дӕуыл фӕдзӕхсӕм, мӕ бынатон дзӕбӕхӕй куыд цӕра йӕ бынаты, бӕлццӕттӕ дӕр дзӕбӕхӕй куыд ӕмбӕлой сӕ хӕдзӕрттыл, Уастырджи уыцы арфӕ ракӕн. Бӕрӕгбон барӕсугъд кӕнынмӕ хъӕубӕстӕ ӕрбахуыдтой Ирыстоны зындгонд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕдон зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ ӕмӕ рагон ирон цины зарджытӕ куывдтӕ ӕхцон фесты канд куывды бадӕг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ уӕларвӕй сӕм кӕсӕг зӕдтӕн дӕр. Нӕ фыдӕлтӕм цы диссаджы бӕрзонд культурӕ, цы диссаджы уӕздан ӕмӕ куырыхон ӕгъдӕуттӕ уыдис, уыдон ӕнцайынц ӕрдзы ӕмӕ космосы уагӕвӕрдты зонынады бындурыл, ӕмӕ сын сӕ сусӕг мидис хъуамӕ архайой абон ӕргом кӕнын нӕ ног фӕлтӕртӕ, нӕ ирон фӕсивӕд, цӕмӕй сӕ царды гуыргъахъ фӕндӕгтыл ма фесӕфа сӕ ирондзинад, цӕмӕй фидарӕй лӕууа сӕ зӕрдӕйы ӕвӕджиау бастдзинад уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ, цӕмӕй сын бантыса фыдӕлты фарн ӕмӕ кадӕн аргъ кӕнын зонын, ахуыр сӕ кӕнын ӕмӕ сӕ архайын ноджы бӕрзонддӕр сисын фидӕны бонты.